utata ubhonge eshumayela ngaphambili. Thank you Jesus esiphakathini ndaqhawuka. Oh my God, ndasokola. Ndifuna ukwazi uba utata ubhonke beshumayela phi ngolu hlobo, emi ngolu hlobo, enxibe kanjena. Oh God. Ngoko nangoko wathi umoya ingcwele kum message yakho khona into izulu elizoyenza. Khona into elizoyenza. Thank you Jesus. Oh my God. Mfundisi uSoshwele bedla ngohleka noma ngathi ayidibana namqho ehlekiswa kuba kwathi xa kusenziwa alithakhola. Thank you Jesus, nabaleka ngathi ndiyinkwenkwana. Oh my God, uya ngaphambili. Ngoba nanisiva. Thank you Jesus, inobuthixo. Uthetha lapha. Oh uThixo ayenzayo ebomini bami. Khona into uThixo ayenzayo ebomini bami. Bendineqaphela kule nto bendithetha ngoTatabani. Oh my God, uyawufa ungawafikelela ngamadinga uba ufuni kutyala. Uyaphushwa, aphuva. Oh my God, into ehlebezayo esindlebeni zakho phusha. Uyafika into ethi, oh my God, ungayinto ongazange uyicinge nokuyicinga ebomini. Phusha! Vele thombo legazi noba oh my God yayisazi ivile nokuva oh my God akuba uYesu. Thank you Jesus, uyabakhulula abantu kwindawo ngendawo. Oh Jesus, sangisebenze lonto kwade kwangumnyaka we-12 apho yadecide ubizawuphusha. Oh God, andivile intoba uyabanceda abantu abaxakeke njengam lo mntu kodwa oh my God, thank you Jesus, ngoku ndithathe isigqibo. Ndizawuphusha. IBhayibhile yanela kuva intoba nanku ehlule endaweni yakhe. Yathi ndiyaphusha. Thank you Jesus. Yaphusha. Oh God, yaphusha. Thank you Jesus, yadecide. Thank you Jesus, uba yaphusha. Yes Lord, uThixo makayenze lento oyifunayo mntana. uThixo makakwenzele lento oyifunayo. Yathi ndiyaphusha. Yaphusha. Manye amaxesha kubuhlungu uphusha. Thank you Jesus, ayonto elula. Ayonto encane. Thank you Jesus. Oh my God. Bayanyanzeleka. Oh my God, thank you. Bangabi nice. Abancedi bakho kwigumbi lophusha. Thank you Jesus. Funeka bangabi nice. Bangabi nice. Oh God. Thank you Jesus. Oh my God, bandimangalisa mna abantu abathanda inkonzo esinice. Useza uhlala unjalo ngoba oh my God, yonke into enice ayakwenza ngohluko kwelizwe likamoya. Useza uhlala unjalo. IBhayibhile ibhaliwe nje ayinaguqulwa nguwe. Ithi iBhayibhile kususela ngemihla kaYohane uMbhaptizi uyaphusha. Susela ngemihla kaYohane uMbhaptizi ukumngani bamazulu uyagonyanyelwa. Uyapusha. Thank you Jesus. Uyapusha. Susela ngemihla. Thank you. Nika yona nkosikazi, nika yona. Uyapusha. Susela ngemihla kaYohane uMbhaptizi. Awusiyandaba. Oh my God, oYohane baphusha.
Ipusha. OYohane bapusha. Ipusha indoda isedesert. Ipusha. Ipusha desert. Pushe mnyana. Pushe mnyana. Pushe. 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 Susela ngemihlaka yohane umbaptizi. Uyaphushwa. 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 Thank you, Jesus. Uyaphushwa. Uyaphushwa. Nkosi mntanami. Uyaphushwa. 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 Ayisojika ibhaliwe. Ayisojika ibhaliwe. Uyaphushwa. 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 Oh God. Ayisojika. Ubhaliwe. Uyaphushwa. Abantwana bakho uyaphusha. For the future uyaphusha. For imfundo yakho izawuphusha. Uzawuphusha. Ubugqirha bungapha uphusha mntanam. Ubugqirha bungapha uphusha. Uzawuphusha. Yathi makeba mandi xa uphusha. Akuzuba mandi xa uphusha. Akuzuba mandi xa uphusha. Thank you, Jesus. Akuzuba mandi xa uphusha. Thank you, Jesus. Akuzuba mandi xa uphusha. Oh God. Oh my. Uyabakho amaxesha ngathi uyaqhawuka. Oh God. Uzabakho amaxesha ngathi uyaqhawuka mntanam. Uzabakho amaxesha ngathi uyaqhawuka. Uyaphushwa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For into Jacob's approach. For into Jacob's approach. For into Jacob's approach. For the motor Jacob's approach. For the motor Jacob's approach. For the motor Jacob's approach. Mamela. Espele when sako. Ukrimoto na pesa kwa ambana. Espele when sako. Ukrimoto na pesa kwa ambana. Espele when sako. Ukrimoto na pesa kwa ambana. Espele when sako. Abanye. Espele when sako. Uki business. So unomuntu esalide futhi uyayiqonda kakhulu uThixo lowabeka le business ayikuba ngathi asenze izinto. Thank you, Jesus. Taka phinda mntana mthatha elinye ilinge lophusha. Phinda mntana mthatha elinye ilinge lophusha. Okay. Thatha elinye ilinge lophusha. Thank you, Lord. Thatha elinye ilinge lophusha. Thank you, Jesus. Thatha elinye ilinge lophusha. Yazi njengoba ndithetha nje abantu bonzola abaxelelayo kakuhle into yoba ubomi bakho thank you, Jesus. Unabantu uThixo baxelela kakuhle uba amake thank you, Jesus. Ukusokola kuphelile kubo. Khona into ovayo into yoba le inkonzo ndingene kuyo yokugqibela ngeke ndiphinde ndiyibone, ngeke ndiphinde haleluya usebenza nabantu abathi le-faith
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Oh my God. Ubaselapha abantu basetshenziswa nguThixo. Ubaselapha abantwana basetshenziswa nguThixo. Ubabazama xeshani. Ubaselaphi abantu bafana nathi. Oh my God, basetshenziswa nguThixo. Uba benziwa xeshani. Ungathini xa ngaqalela okokuba, oh my God, abanye babo benziwe kwiindawo ezinje. Ungaphusha ngoku. Ungaphusha ngoku. Ubomi bakho ngelophinde bube njalo. Uba ungaphusha ngoku. Ubomi bakho ngelophinde bube njalo. Yabashala yabandubusa yabandusa. Andiphinde unozana. Andiphinde unozana. Ubavelaphi? Uba abantu abasetyenziswa nguThixo bavele nini? Hayi. Abantu abasetyenziswa nguThixo bavele nini? Thank you, Jesus. Oh my God. Oh Jesus. Oh my God. Ndithethe kuwe ngqo mfana wam. Ndithethe kuwe ntombi. Oh my God, yasekhaya. Thank you, Jesus. Wazelaphi uba abantu basetyenziswa nguThixo baselwe nini? Ungathini xa ndingathi kuwe ngosuku, oh my God, angazange licingelwe lalinje? Kunomntu okwazi ukusebenzisana. Oh Jesus, namandla kaThixo kwazalwa imiracle. Ukhona umuntu owathi xa ijonga ixesha wafika lichanekile watshini kaThixo. Wathi, oh my God, thank you, Jesus. Oh my God, lixesha likaThixo nkqo entloko. Oh God. Oh Jesus. Uthetha naye apha. Oh, thank you, Jesus. Zonke ezinto zizamile. Oh God, usikile ukudla. Oh Jesus. Izandla ziyekele. Oh God. Thank you, Jesus. Oh yes. Oh God. Ungathini ukuthi kanti lo mmangaliso kulinde ixesha elinje? Oh yes. Oh, lo mmangaliso. Oh my God, uxhomekeke engqondweni yakho, uba ingqondo yakho iyakwazi na. Oh my God, ukukonektha nexesha. Oh Thixo, sincede. Senze sihlakaniphe njengesandla sofisakho. Senze Thixo sihlakaniphe njengesandla sofisakho. Sikwazi ukujonga iwatch kaThixo. Bala amanani kaThixo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Is this someone behind you? Ayibambe nje uba ndifuna ukuyibamba. No, ngiyakholelwa into yoba
Yenzayo iprofethi ishintsha ubomi bakho ngesiprofethi namhlanje. Sawubamba nje loo nto ndinika yona mntanam, ndithi ubomi bakho mabahambe. Ubomi bakho mabahambe mntanam, mabahambe angabikho nto emaphambi kwakho. Angabikho nto emaphambi kwakho. Thank you, Jesus. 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 Ayingabikho mntanam into emaphambi kwakho, zisandi process depend. Ingabikho into emaphambi kwakho. Ingabikho into emaphambi kwakho. Greater mntanam, great. Ingabikho into eyawuze ime phambi kwakho. Ingabikho into eyawuze ime phambi kwakho. Ndifuna ukuthetha nje. Ingabikho into eyawuma phambi kwakho. Kutsho mna ndingumprofeti kaThixo. Ingabikho into ema phambi kwakho. Ingabikho into ezawuma phambi kwakho. Dlula. Ingazibekho into ezawuma phambi kwakho. Jomna. Ingabikho into ema phambi kwakho. Ingabikho into ema phambi kwakho. Ingabikho mntanam, ingabikho into ema phambi kwakho. Ingabikho into ema phambi kwakho. Utsho mna, ingabikho into ema phambi kwakho. Yabona kanjani utsho mna? Uyasayina signature yam le. Utsho mna. Ingabikho into ema phambi kwakho. Ingabikho into ema phambi kwakho. Ingabikho into ema phambi kwakho. Ingaze ibekho into ema phambi kwakho. Thank you, Jesus. Ngabikho into ema phambi kwakho.